Iwe, my people. See wetin jealousy dey do person. See wetin people dey do because of jealousy. But guys, anyhow dem want am, e dey backfire against them. Yes now. Anyhow dem dey do am, e dey backfire against them. You see? You see the reason why Queen said, "I don't want to be involved. I don't want to follow these people do anything." This is part of the reason wey make this woman said she no want do anything with una. This is the reason why she say she no know una. So that make una for leave her alone. My people, wahala dey. Wahala, e be like bag of jealousy wey dem dey pour on top of somebody. Now, people dey talk something, me I dey laugh. This jealousy wey dey talk so, how e take connect this woman and this man? Let's be honest to ourselves. Wetin concern na concern this person? I no know you before. My husband dey follow you. Wetin concern me? Make una answer am. How e take concern na concern me? Why e be say everything wey me get, na him wan get? Wetin make am dey carry me matter? Dey sell like gala. Every day, gbas gbos. Dem go dey trace this woman. Dem go dey follow am. Everywhere she go, Queen don ask them, "What do you want from me?" Dem no fit answer, my people. She don ask o. Wetin una want? How me and una take relate, Juju Ekwensu? Wetin concern me and you? Still yet, dem no fit answer. And dem refuse to leave her alone. My people, big wahala dey for ground o. Big problem. E dey ground as we speak so. I no know wetin be their problem. We still dey want know why this person e dey chase our queen. Why dem dey follow am up and down? Na the question wey this woman dey ask be this. Now, she don cry go meet grandfather because of wetin Juju Ekwensu do. My people, wahala dey o. There's big problem. I no lie you. There's big problem. As we speak right now, there's big problem. After the whole arguments, my people, as May don talk reach, dem say she don finally confess. I tell una before say somebody dey follow am, somebody dey trace am. Dem plenty. No be one person. I don tell una say this thing dey happen. No be today. E don go meet grandfather. E don complain for grandfather tire. Still yet, dem no allow her to rest. Wetin we come hear today be say she's going to pick her up. Like she say, okay, make dem come. He go confess who sell am. You know say juju ekwensu, the amosu nwụrụ anwụ, agadi nwanyị na boy boy, na dem na im dey do this waka. He and the brother, na im dey involved in this trouble. Yes. All of them, na im dey involved in this matter. Juju ekwensu and the brother. Na dem. Dem no allow our beautiful Queen May with the children to drink water, put cup for ground, my people. Una dey hear how the matter take happen now? Say problem don full ground. Trouble full everywhere. You see am? How things dey go? Guys, it's not a small something o. It is a big matter. Dem say who no go, na him no know. So after wey these people dey follow am, na there she come talk say, okay, she na go do wetin? She go sue. E go catch them. Na him, oh, madam, gold digger, e come call grandfather. Say wahala dey o. Say problem dey for ground o. Na dey answer say which problem dey for ground. E say if dem arrest am, e hear say Queen dey come for am because of wetin dey happen with Queen. So now e say if dem arrest am, e go do wetin? E go confess everything wey dey be say dem sell am, make e come do every arrangement, every mission is coming to confess everything. E no go leave anything behind. Grandfather now, e tire because Juju Ekwensu is ready to expose them. She said she no go go down alone because the investigation after the attack of Queen, the investigation don trace and reach where Gold Digger brother dey. Those boys wey dey follow am, dem say na Gold Digger brother friend wey dey for Lagos. So all of them gather join inside this matter. One person no come out inside. My people, na there the problem dey now. And all of una know say Judy Ekwensu said he no go go down alone. Laje. It's not going to be possible. If they arrest the brother for the work wey be say na grandfather send am to go bring the boys do. My people, this work wey dey talk so, grandfather send me, grandfather send me, grandfather send me. I wan ask one thing o. If grandfather send you, and for your mind you are not kind of person, why you go say you no go go? Why you go do the thing? If grandfather send you, why you go not go say no, I no go do? E don tey una don dey torment this woman. Make una leave the woman alone. Why? E because the armed robber dey una body too. Una dey used to do bad and una dey benefit from it because it's not free. Only say confession dey ground o. People say they will confess o. Yes na. People say they will confess. And the confession no be here. Problem don dey ground, my people. Who is going to bathe the cat? Wetin me I go beg una? Whether na grandfather send you o, whether no be grandfather send you o, I no wan know who send you. My own be say make una try to leave Queen alone. Chikila. Stop following her. E go better for everybody. Make una stop to dey follow this woman. Because she don already warn una say if she see una for her back again, she go do gidi. She go arrest you, your brother, and your entire family. Na wetin she make una understand be that. So if una like, una continue. If una no want, una stop. But at least she don send her warning out there. My people, na the matter wey dey for ground be that. Judy Ekwensu is ready to talk and expose and confess everything wey she know. She say she no go keep am to herself. She will talk. Why some people refuse her, they forbid her to talk. That if you talk, you dey for big problem. That wetin go come for you, say you sef no go believe am. Wahala dey o. There's problem. But some people no know say problem dey ground. But there is wahala. Make una follow me share this video. Juju Ekwensu versus grandfather. Because of property, money of another man. Na dem take dey drag this woman so, sotey dem turn shadow. Dem turn shadow, dey follow am. Dem turn shadow, dem come dey follow am. She no know wetin she do dem. Dem no gree rest for her body. But wetin I like about Queen, she don change. She say anybody wey do anyhow go see anyhow. Make una follow me share this video. Love and like it, and I'll see you guys on my next video.